AIFAESA destroi produtu sira ne'ebé AIFAESA halo apreensaun iha loja sira iha Dili. Durante inspesaun no fiskalizasaun, Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun ba Atividade Ekonómika, Sanitária no Alimentár, AIFAESA, ba loja sira iha kapitál Dili, husi fulan Juñu to'o fulan Dezembru tinan ne'e, halo apreensaun ba produtu hamutuk item besik 3000, ne'ebé mak liu prazu, estragu no ilisita ne'ebé mak fó ameasa ba saúde públika, maibé estabelesimentu sira kontinua fa'an. Subinspetora Jerál AIFAESA, Quitéria da Costa, kontinua husu ba estabelesimentu sira atu hadi'a sira-nia aktu. Totál produtu ne'ebé mak ohin ita destroi iha tinan 2024 nian, hamutuk 2714. Ne'e husi loja sira iha Dili laran ne'e, i ekipa AIFAESA tun halo apreendidos ba komesa husi fulan Juñu to'o agora. Agora daudaun ne'e dadus husi munisípiu Dili de'it, kapitál Dili. Tanba dadus ne'ebé mak iha munisípiu ne'e ita hetan, ita destroi tiha kedan. Sansaun ne'e mak hanesan ita-boot sira hatene ona katak balu ami taka, hanesan Seara, balu kontinua selu koima, i balu mós kontinua prosesu hela. Ya, rekomenda nafatin para sira hadi'a buat ne'ebé maka tuir lei bandu. Ne'e ami rekomenda nafatin. Se karik mak sira kontra nafatin grave, sei taka permanente. Mas durante ne'e sira, saida mak AIFAESA rekomenda, sira hadi'a. Antes ne'e mós AIFAESA destroi ona produtu sira ne'ebé mak AIFAESA halo apreensaun iha munisípiu sira, inklui RAEOA. Tuir Dekretu-Lei 43/2023, kona-ba rejime infrasaun administrativa kontra ekonomia no seguransa alimentár, prevee estabelesimentu sira ne'ebé komete infrasaun sei aplika koima mínimu dolar 250 no másimu dolar 10.000. Romaldo Neves, Dilma Suzeti, GMN.